Ka lehniam Durga Puja yong kiwa ngait niam Hindu, da poi ka cha wa kut ynnin ka sngi ha Jowai, deiwa pynman ya ka Vijaya Dashami, heiwa da pynngam um lut ya ki blai hapoh khlem i bynta yong ka wah Myntdu. Kamwa pynkynmoo heini wa ya ka Durga Puja ha Jowai da pynman da ka Sarbajanin Durga Puja Committee ha Shiv Mandir, Iawmusiang, Jowai. Ynne wan ka committee da mynsiem wa sñiawkhia wow yada ya ka wah Myntdu, wei wow yada ya ka bei Rymmaw, da pynkhooid ki ya i thaw wa pyndep ki ya kani ka lehniam ynnin ka sngi. Neiliang u president ka committee, u Sumitra Chakraborty, da ong wa ynne da pynkhooid ki ya i thaw wa pynngam um ki ya ki blai ynnin ka sngi, wei da kit wan ya ki cha Shiv Mandir. Da ong u leh manda poi ha Shiv Mandir, daw e ya ki chi thaw don kamwa da leh ha ki snem wa da dep. Durga माई उसका है। बोलो क्या? না, না, অনো উঠলে কারো ফটো উঠি দিব জিনিসটা, বুঝছো? তোলা মারো। আরো তুরা দাও। দে তুরা। জয় শ্রীরাম। জয় শ্রীরাম। বাপ রে বাপ, মানে বহুত শক্ত আছে। উঠাইলে সুন্দর লাগে ওই মতো ফটো। ও সামনে রয়েছে আরো, খালি প্লাস্টিক জাতীয় কোনো জিনিস থাকে না, একটা টুকরা থাকে না প্লাস্টিক। তো ওটাই দেখুন, ওই প্লাস্টিক লাগে না খালি। খের দাও, খের ইটা আর মাছে খাইবা আরো বালা। ও, ওই যে একটা বড় একটা লাল কাপড় রয়েছে, ওই যে। खाली शो करने के लिए थोड़ा सा ले जाने से। The place where immersion was done yesterday has already been cleaned. All the remains have been collected and non-biodegradable substances have all been removed from here.